aquí Factory, un cortado, dos Factory 77. Las 4 unidades de 9-3 están empezando a brincar 28, 18, segundo de 29, que vale. No, así mismo, a la altura del City Factory, es por Sánchez Alonso, reportan 20096. Una cuadrilla de morros anda fuerte en Culiacán. Se autonombraron los Minions y andan dando de qué hablar. Aunque les suene chistoso, son peligrosos de más. Siempre fieles a la empresa, bien firmes vienen y van. Dice un dicho conocido que para el amor no hay edad. Para trabajar tampoco si se quiere progresar. Da la misma 15-30 que 60 son y hablar. Lo que valen son los hechos y las ganas de triunfar. Al igual que los monitos de amarillo con azul, se miran inofensivos y hasta tiernos de actitud. No te fíes de la apariencia, pues te puede traicionar. Los menores son violentos pero finos pa' chambear. Y ahí le va mi compa nene, Kevin, puro culichi. Su compa Mario, el cachorro delgado, siempre a la orden, es Madel. Se presentan en manadas a la hora de atacar. Pero no es que sean chacales, es su forma de operar. Aquí nos morimos todos, es el lema de los Minions. Ah, caray, diría mi abuela que adelantanos los niños. 12 Rubicons blindados patrullan el Sinaloa. Cuidan los pasos del hijo porque Dios guarde la hora. Respetan mucho al ranchero que no ha pisado un penal. El árbol da buena sombra, no nos podemos quejar. En el antro por respeto no les preguntan la edad. Una 357 les sirve de credencial. Si se enfiestan segurito van a cerrar el lugar. Con la banda y con morritas, pero alerta y sin pistear.